kwani mono oyo naende yomino Peter Isoe okobarangeria kobatebia rituko ria rero omotienyi ogatato chitariki 4 omonene otoretire amo totegerere ring'ana riaye wiki chiaetire 2-3 twaigwa ring'ana goetera ase abarandi abagototebia igoro yo ring'ana ria omonene buna riatarire ebinyoro gochia aria Kenya na iga America goetera ase okwegena kwa bari bagatagete gokoroiti ring'ana riaye na omonene otoraire twanyorire ring'ana erio naende twagendereire komoseseni komotogia kiagera atosesenirie igo na rero iga gochi gotegerera tore korwa ase omorande oito igo eng'ana egocha netotebia igoro ya omochienyi oyo omoyia buna togochi korigereria igoro ya okomokorera omonene egasi ase ebirengererio na ase ebikorwa nyasaye abasesenie buna togochi gotegerera ring'ana riaye oyo Peter korwa ase etown ya Arlington ase Texas America ase ekanisa yaito ya ekorokwa All Nations buya mono tiga nyasaye atosesenie buna togochi gotegerera ring'ana erio. Gatore igoro twachira sore yankara ya baremereria nebirengereria biro bikorigereretie kwana na gwetera sinde nere ria rikogenderera koraba erieta ria orinyare gosoa chinkoro chiaito tokore byonsi pi bitokonyara gwetera sore
tua amaisa ito tua ya onchoire go chasore ogendera kabo muturio ito tige bintu birore kanemo bire bironge gwetera sa okomesa kwao no mabirao ekanisa te bamina timanye tigo etera semole lakini ya sai nato sesenetia ngote bia bateri mbia mono una bato tera ire bia ntaita bate bia abantu abari sata kambia mono asugoto sesenia na goto achi obore munga omonene na torae kera tora mwegene toru sata kayae no bwegeno ba to sawa ngai kito be sai dengan to chico tanga digo monena to sesenia kentao kwana ngai ebe se yeto ta que tego ya korwa teri ngani to chuko tukuta kiagara chima ebinte biga to kwanera chi igo bire bike to ta te copimenta egere bibe nya ngungu yemero ikomena bitano iga na kera bateri bagotera kero muntu twale kia yagotera ragodwa na ngombi ya muna se baria barai ba kolega shengia gotoro kereringa ngai to kogenda kuruga iga nya sato sesenie morani mo tang amar do ito mona ta iga kia garo mong na no muroi no bari nya itari lakin to enda ko basabera nya sai no mia agenda ko bara na ko baremo ina igo barai tiga to gendera ko ligasio monene kia garo monene ne ro muraio ito mutangani na nde una tua so masere senia rero ne ringa ndo tuare nda mwamu ne ribero kolende tokoro bwanjani bwa monene bune biato seseniri na biyo bike na bitoko bolendera egere bikoli gasia se nyumba yaye yagara yudasi iga ligere tiakara agatake binge ko bwe byo monena moete agatugutua kabasa itani nyasao go sesenirie etera se bia koire bike morentere rinde bikoli gasi bikeranie ira yogorandiri ngana riaye egere kero yo rense aiguri ngane rio ta chaga te banga ta ri wete ana cheki na bwe komonyene tiga ya sa se ni we etera se bikato korwa kubwata kanane go sesenia to seseniria samogo kaito amina biamana
Isaya 49 ebibunge 20 nabio tugosoma rero. Isaya 49 na ebibunge 20 nabio tugosoma kurura. Una abalisia b'ekanisa nabo tugokwana nanje buno omupasta n'abalisia turi egento ekemo ekero bagokwana nabo tokwaigwana ng'a enchera ki tokogenda naki gekogera twensi tore abarandi ase enyomba eye omonene. Egento nagokwana nkeri ng'a abanto abange batebire ng'a tiga twakora ekanisa mabwanga ake nere gagoteba ng'a getorachake mapema nabo togokora mapema naende igo tiga tochake chinsa 10 chinsa chitaraika isana emo nabo togokora bwango. Amina. Kiagera n'abanto batebire ng'a ntokoira chinsa chinyinge ase ogosaba nokorandia. Igo no omogoko nore ng'a totagete kero omonto buna akorwa ekanisa ogogete totageti abanto barwa ekanisa bagechire ng'a twabeire aye chinsa chintambe. Eki naki okorandia kenga ogoendete koba okuya Nyasaye asosenie okorandia na ebikoro biaito egerete ebi togokora bibe ebinto bikomotogia omonene tari tokorwa naende twarenge gotegerera eng'ana engiya naende twarwana enkoro ere no amang'ana ande amao. Igo naende ande onsi ase more naki gekogera nabare tegererete ase TV gose ase ensa ase simi bakorasa kobera ororo chinsa chintambe kuna nare esaba yaito totagete gokora egere kero omonto egokie okorandia na ering'ana ria omonene. Amina. Isaya 49 ebibunge 20 abana monatware mbatebe naende ase erieta riaino ase bare igarare akong'u akong'u asende igo masome ebuku eyio
ekera abana barenga ari Israeli abana bakacheka abarenge Misiri barenge igoro y'ugo Saitani barenge igoro ya Nyasaye aba Misiri barenge kubaorokera chinchera chiabo tokorora Nyasaye yakoteba nga enengaki abana baiga ba Israeli wende kurusiwa ase obosomba tokorora nga esebuku okung'anya komine yamo Nyasaye akaorokia etabauti gati y'aba Israeli n'aba Misiri ntagete korokia ase egesiasa ntubu n'abakristo tokororekana tabauti chinkwana chitu chiri tabauti nakie kogera tuwana ng'akera togochia ase enyomba y'omonene one otagete gotebia omonto aiche ase omonene goika enkwana yaye ebe tabauti goetera ase ogoseseniwa korwa omonene tageti ororekana omonto orosete obwate etabia otagete gokora ebinto bire mamincha buna omonto okonia egari otate korokia omonto ng'a egento ntate gokorokia nenchera eragokonye obe otware obogima bwa kare na kare omonto otaka kogoneria egari agotaka gotebia chibesa chinyinge buna kogora egari ere chibesa lakini ogotebi ng'a agokoa egari onya gwakana ng'ora lakini omwarika ekero ogokora igokookia entambe kore chibesa chire chinyinge korende ase obwanchani bwa omonene ekero gwetigana oche asare igoro omobuya ekiagera kionsi pi igobire bosa omonene akorwa bionsi bosa yakogosesenia onyore ebinto otarengerereti konyora igo abakristo togwenete gokwana neng'ana ere gotebia obomaene tari eyo gotebia oborimo ekero bagochi gotenena banyore ng'a egento keria gwamotebeti tari bo gegokorekana togenderera ase eng'ana eye iga egere torengereria omonene tari ase okorengereria ebinto biaito nekero abanto bagoturigereria goika barore tabauti gati omokristo na omonto bwa ense eye naki ekogera nabatebi ng'a ekero omonene korwa econference acha iga igarora tore kanisa ere tabauti ekiagera akarora ng'a abanto ngubuya togotera amatera onsi ekegusii ekegere ekesongo na emenwa emenge tore ekanisa ya ogokumia akarige garoche ng'a ekanisa eye igere engiya akanyora ng'a abanto bare ekanisa eye begenete omonene ekera monene oyo gwa econference achete agarigeretie akarora ng'a nyorane sitama yari togotegerera amang'ana buna bono iga nkokwana etobwate enyomba egotangasa gochia isiko akarora ebinto bia ogokumia orora ekanisa eye ebwate ebinto ebia ogokumia agateba nkoira nanda ninchicha naende ekiagera ekanisa eye nengiya Nyasaye bweka omuya
garentete tabauti ase kenyo kanisa eye no na kenyo jotumwe genete no kawomwe omachanu ne gente egekere tabauti ko wetani ase ko kwe ogwekagira ngano moro mwege no rakinturi mwege no igo wa minto tigatokoro gwanchanu bo monene naende tobe abantu tokore ngana yo monene Abaisiraeli mbancheire kosaba esabato ari kebange Misiri kutumbuna togo che kanisa yega iga onde tayo ta okani ngato saba ekiagera tianga ige Teritinga anga kiyo ngana chinsaire ngankorandi egente kenene keringa ngotegerera toriri ngana neri ngana to kwana ngotuaga jarire kina kiegente kenene Nyasa gatuma Musa gochase Farao ne ngana agomate atebie Farao tiga abantu bane bagende aba Israeli tiga abantu bane bagende egera bachi bagende kusaba omonene kaba karabari ase eroro bagendera konsaba kubuwe karo bisire gaiga batakei basaberi ngana omonene obuiri bwao no na Nyasaye tiga obwenerete koba obwekene Nyasaye yagotora ngari ngana riaye indiriri ekiagara egara twegene na kuritogia na gotebia abande igoro yeri ngana erio ebintu nabo gosaba lakini nabo birabe mbicha karo kwa bitagete lakini omwerio Nyasaye nabakobirane agokoiraneria engerere ngaki yaye amaite ngenere ngaki ngia agwenerete gokorentere ebintu ebiwasaba intekene no kwegena nga wasabire nere omwerio na koe na karabuna baba Israeli basabete nabo mwerio ye bajete bakarusi wororo kera tarete Musa akamatebia irusi abantu bana senseye abana bune karo kwarenga buna abana karabara babwato bokongu iga bago kanga iga ngina na ise iga bako barete robokongu korende karaba kine bakomanya nga onye ngina ta korete iga ndo seisa ta korete iga kangambari asebare na tatori ore igoro nere na baturigereretie amanyete nga tata ebintu mbirago kora egere aturushia sobokongu tubugate egente kenene ngeri atuyegene nga mweri oye ka na turushia setore ukogani weito tari ukogani kwaye kurende gotuwa mosabire buyeka bwe monyene na kore kunyara kwaye egere atorente ase ara torarore nga tuatori we kurwa sobokongu tubugate engakia goturushio engenja goturushio tari ukogani weito nukogani kwaye Amina. Okunaka naga ngakie yo na domone na ga tevinga kenda ngora to nyago chande ka kagara monene na genderete gokora obwanchani bwaye na karago ikerania
na bora nyore nga tari nga kiri twakagete ng'ami gochakere igo omonene tiga abenere obotamero bwaito tumwegene ng'a esaba yaye tari yogotosiria na ogotokonya baminto amatukande atokweba ng'otosesenetie tokweba ng'o ebinto atoire mbiribi kiagera kere engaki natoete ebinto onye ndito okorigereri ng'anki ebiribi atoire nabo togokomotebi mbuya mono ribaga togotaka atoe ebinge kobua buna ebiatoire ntonya kore nto obokong'u bwokwomana na gweakakari eriogi ekiagera obwanchani bwaye igo bore bwekene Nyasaye akarusia abaisiraeli Misiri ase engencho barerete lakini abande bagaika gati bakeba bagachaka gwaka eriogi bagateba nkiaturuseretie aria bono twachire konyora obokong'u iga tore obokong'u lakini bakeba ng'a endagera bakoria mbari korema endagera nkonyora bare kera rituko baria bari bagoteba mbuya mono bachaka gotaka konyora ebinge kobua biri omonene arure onye Nyasaye okorusirie ase akong'u okorentire ase agiya motebi mbuya mono nora tarakoa binto bionsi biwatagete namanyete ebiotagete kobua tagokoa ebiotanyare kwerendera aye bweka omonyene genga buna omoibori okorwa omwana egento oike egene ng'a bagose bagang'eke iga kobwatekana na okorora kwaye ng'a eke nakinganetie naende ng'a kinde kerankonye nainto tatore igoro nabagoenderete gotosesenia tiga tomotebi mbuya mono kera rituko twegokia asare kera rituko ekiagera rituko ria omoerio nora natosira na ntoboke kiagera otorireire ira ng'a nabwete ase eyio eyio egento ekenene na okomwegena kotatwara obomaene eki nakio obokong'u tobwate iga bono Nyasaye iga atosesenetie buna asesenetie abaisiraeli aria kobarenga esabari eria yokogenda Misiri Kanani bakagenda koumana endagera Nyasaye abaire batagete koirana gochi Misiri kiagera omogana obo igonga buna omogana bwa abamwamu ba Amerika kiagera Nyasaye abarusirie atambe barenge obosomba bono bare na obwanchani lakini bagenderete onya kuomana baka bono ribaga bagomotegia omonene iga bagenderete onya kuomana ng'a ntoranyora binto bisaine ebi baire Nyasaye abarusirie baka ase bare bagane tateba mbuya mono togendera motwe kiagera Nyasaye na omuya otorusirie ase obokong'u obwate okorusirie amatuko ande tokweba ng'a ng'otorusirie aria ase twarenge baka ase tore bono
Nyasaye akaerwa agachaka kwasa omusaraba ase igoro ya emechando yaito, lakini twebira yonsi. Nyasaye gatagete abaisiraeli abamogenda komosaba nyora barenga ase eroro bagenda gokora ebinto ebiya na koria endagera ya obosomba mpaka engaki eri baraika Ekanani, lakini bachieti kwegena bagachaka ebitina naende ase abarushirie nabo bataete koirana gochia. Bono kiese gegenderete kogenda Ukraine naende kiagera mbataiti kogenda naende gochira Asia. Naende bageta ng'aki tokoira obosomba intwe abanyene kiagera taba Nyasaye agenda tokonya, lakini togendete koteba ng'a asaya igara abe mono gontete kogenda ase agiya. Wande ntore tugoche kanisa ntori gocha twasomere eseni, lakini twachaka gotegera ring'ana rioka tweba ng'a ogosomera eseni nokomanya obwanchani bwa Nyasaye buna ase atorusire na ase atoikirie naende ase agochi gotoira onye togokora eke na eke na eke na eke. Igo baminto tiga tokore obwanchani bwa omonene na komobwatia na kosoma eng'ana yaye, kiagera ekero ogotaka kogenda etinga tori kogenda otabwati obosie. Igo na ekero ogocha ekanisa tigocha ekanisa kobwate ebirengereri biogokorwa ororo kobwate egetonga geichire obosie, ekiagera ereseni nabo egotoinyoria ng'a tiga tokore ebwanchani bwaye. Igo tokonyora ng'a abaisiraeli igo basometigwe buna bagwenete komosaba Nyasaye korende barabwo igo batagete gosaba omwanto omwanyabanto oyo bwa ense eye. Ogosaba gwaito tiga tokore egasi omonene, nonye ekero tore egasi togotaka komotogia omonene totaeti gotogia omonene, totaete gotogia baria batotang'aine ase chigasi. Buna bono abacha chinasi igo chigokora egasi ya ogokumia, lakini igo mogokora amatuko 3 motari gotimoka mwagenda mpaka mweba nonya na ekanisa mori gochia mwakora egasi mpaka Jumamosi. Abande nabarorire more ekanisa mogwanete koba ekanisa lakini more egasi ekiagera egasi ya ense twayanchire kobua Nyasaye.
omonene no muya no murai lakini tubasa kwebanga ense ye igato begire igera nkong'u ase tore ekiagera ere no ware na intwe nora tora ase obokong'u no batogenderete goturwanerera yagera ebinto bire nebikong'u bire asore nigo bire nkogotanga bire tokora ebinto bitaisaini ekiagera osa koigora nyoana ase ogachete chianga igo okorora buna ochibangete buya na omonene gagerete gotobanga buya onye osa gosoma egetabu kia emereng'anio giokoinyori ng'a nki twagokora nkogenda ore ase omonyagitari kwatebia omonyagitari igoro omobe tinyancheti ebinto ogontebia onye kobwate oborwaire tori komotebia igo nekare akogotebia ebinto kwamotebia ng'a gwakwanire chinsa chinyinge mono igo okomotebia ng'a kora egasi bwango oborwaire reusia oborwaire tori koigwa korenta binto buna ebio igo ogotegerera omonyagitari oria ngaki ende yonsi araire gokorwaria igo gokoetigana egere omanyete ng'a omweri oye gicha akorwarie na Nyasaye tata oria igoro tiga goika tobe nabaremereria ekiagera binto togosaba tibigokorekana mambia gose chitageka chinke ense teri gokoba enkong'u asore ekiagera nagendererete gokorana gokworokereria ekero ore enchera igo ogorigereretie ensa agwetera ase esimi yao tori koganya chitageka abande entobwate obokong'u tokominyoka chimbe gitageka toegere toike egasi lakini ntori kominyoka bwango toike ase ekanisa tegere tomotegere toing'ana ring'ana ria omonene tomenyete engaki onde tatageti kobere ekanisa chitageka chinyinge ekiagera gabwate emebango emenge abanto mbatageti okorandia igoro yebibe ebatagete koigwa erieta rigoteba igo ng'a Nyasaye nawanchete ekincha agwanchete naende naende karo tatageti gotegerera omwana oo nabekoba egasi twara obwanchani gati yao na omwana oo na intwe onye ntobwateraneti na Nyasaye togotwara boiyi nere naiga ebinto biaito bigosareka na Nyasaye gagoteba ng'a twatarirara na intwe nere omonene tere gagototebi ng'a nonde nainwe bakorwa bakomoerio baminto tiga twetigane totige ebikoru biaito egere omonene atorae atworokererie kiagera goika tomwegene kwansa ekero twamwegenire bionsi pi tokomotigera na ekero twasokire twamanya ng'a bionsi pi nere omorai kiagera ntotete koigwa obomaene goika tokwana ring'ana ria omonene na ntoritegerere ring'ana erio buna rigototebia
kiagera ring'ana erio ribwate obomaene omorimo mboiyororo na ekero twariegenire bweka omonyene natosesenia igo nkobasaba tiga tokore egasi ya omonene onye konyara gotera onye konyara kwana ase ring'ana ria omonene tiga tokore egasi ya omonene tumanye ng'a ring'ana ria omonene nario oboroso bwaito naende ntokomanya ring'ana erio onye torikorisoma tosome ebuku totegerere ring'ana erio goetera ase abande naende egere totegerere ase okwegena omonene nere nabe ogotworokereria. Abande tokorora omonto okong'ainereria ogokora ebinto bia oborimo mbatageti gokora ebinto bia obomaene twachaka kobategerera ribaga tokomanya ng'a oborimo gose ebinto bagokwana mbiri bia obomaene nabio togotegerera mono kobua gotegerera ring'ana ria obomaene ria omonene Nyasaye. Aminto ebirengereri biaito igo bire mamincha lakini gotoretigana totige omonene atorokererie ntoba ababui naende ekero agocha natebe ng'a inchuo aye omosomba one inchuo enyomba yane kiagera gwategererete na gokora obwanchani bwane ekero kwarenge ase ense nki gekogera totakora ebinto bia omonene kiekora totategerere ring'ana ria obomaene baminto buna obonene tiga togokore twensi obwanchani bwa omonene goika tokore ebinto bia agoteba ng'a ekero tokogendia chigari tokominyokia chimaeli 70 ase etageka omosigari agotenenia torikoboria omosigari ng'a nki ogwanteneneria igo omanyete ng'a okwankominyokia egari bobe mono ekero abande togokora chigasi ase tokobeka uniform torikoboria monene oo ng'a nki gekogera nkobeka uniform kiagera egasi eyio nere eanga eyio nere ogwenerete kobeka egere okore egasi igo naende ekero otebiri ng'a tokogenda ase iga gose tokogenda asegete ase nasegete nasiekire togochia tokweboria nki gekogera ntagenda oo na togotebia onde tokoboria onde gose otebie omonene oo ekabira eyio nki gekogera ekero ebuku egototebia amang'ana buna ayio totari koyegena kiagera tokoigwera ebinto bia ense eye iga twakora buna bigototebia lakini ntori gokora bo ase omonene igo otakeire gotwara amaiso amarabu ebirengereri ebirabu kobwatekana negotegerera ring'ana ria omonene onye tokoigwera ebinto bia ense eye iga tokoba omosigari onye tokobeka uniform ya obosigari ng'aki orabe omokristo onye tobegetie uniform ya obokristo uniform ya obokristo na obwegenwa na ogwetigana omonene abe na ime yao naye obe ime ya omonene omoika omochenu na goika okore boigo gose ekero omanyete enyomba gwakana enyomba lakini
tokoba twakana lakini tugotageti gwakana rigori riokoba umukristo rigori riokoba umukristo no gutige bintu biense yega o endagara okoro bwanjani bwomonene karo goche kanisa imaite gento gekogera tutanyare korwa ebintu besa egere erende kanisa kiagere kanisa eria gegagachire etorende ebengi asoko ogoja kosabororo agenda kwarangeringa ekanisa nawe gocha tugochaka ekanisa obokendu obore twabeka embeo riberera rigori ryomorero riamanya kogenda igoro twamanya kweboria ng'aki rigori rikogenda igoro lakini ekero tutari bokubegeti riberera erio abanto mogochaka ebitina ng'aki turase enyomba na nyomba eye omorero oito okobororo onye ntori korwa ebesa egere erende omorero oyo egere anyomba ebe noriberera Nyasaye nomuya ekiagera otoire bike na ebiatoire na bitobonete korwa egere birende nyomba y'omonene na ekero togocha amasaba totware obwororo n'obwanchani gosabamo tiga tumanye ng'a obokong'u mborororo lakini obokong'u obwo Nyasaye gatobegete ororo atobwere tobe buna amagoko na amagoro y'omonene ase ense iga gokora obwanchani bwaye ebinto mbire togwanete gokora ebinto togwanete gokora wikomorigererie obogima bwao omanye ng'a yore naende mbinto kiogwanete gokora egere bireng'ane n'obwanchani bwomonene ebindo bitige ekiagera mbire gokoira ase omonene atagete obe tiga nkore obwanchani bwomonene Abaisiraeli bakenyora barasa akong'u Nyasaye akabarusha obosomba ase obokong'u barenga obokong'u akabaorokia chinchera bagwanete gotara lakini bagataka gokora ebinto biabo nabo atebiwe amachiko onye totaiti kobwatia amachiko aywo igo omenyete ase ense ng'a okobua ase ense eria obwanete kobwatia amachiko omonto narenga orenge kogenda korigi chingabi agatebiwa ng'a kogenda korigi chingabi goika okore eke na eke lakini ere ekero agenda agataka gokora ebinto mamincha y'ebinto ebio agatebigwa ng'aki orakore ochake korasa chingabi onye gotagete engabi eyio ere moyo goika obeke engori gose echuma egere ebwate engabi eyio nekero kwayebwatire
umanye kujesiba oyebeka ase gari nari oranyeire lakini onye tobwatetie amachiko ayo ekero okorasa egokwa na igo toranyore engabi ere moyo na intwe ntoire amachiko ya omonene totabwatetie amachiko ayo igo togokora ebinto mamincha ya amachiko nekero twakora ebinto mamincha ya amachiko twasirire korwa ase enchera eri totakeire totare egere tocha konyora obogima bwa kare na kare Nyasaye atosesenie toba ababwatani ba omonene tokore ebinto biaye egere ebinto togokora bibe neng'ana ya omonene tokobwatia nere nabe orogito rwaito na omorai oito tumanye ng'a omoeri oye natorokie enchera ekogenda igoro. egento akwana nkeri ng'a Nyasaye togokorera egasi Nyasaye ori tokosaba Nyasaye ogotorenta ogotorusia ase obosomba ogotorusia ase obokong'u ase emechando tokorwana na Nyasaye obokong'u obore igati ase tore ekiagera ntore etigana intwe egere totigatorokererie atorae atoe nero omotang'ani oito tiga gotaka kobwatana na gotaka kororekana buna abanyarebe na nyarebe aye Nyasaye buna atagete ororekane naye bweka atagete ororekane buna atagete rorekana boigo onye tori omotenenku Nyasaye tatageti obe omotenenku gatagete bwenyare koragera na gwetuga na twara ase okorara na ase okonywa ebi igatagete tobaroro nario oranyare konyora obogima bwa kare na kare amanyete ng'asa okonyora obotenenku gokomweba ekero kwamwebire gwachakire okora ebinto bia ense eye buna togosoma Judas gose Saitani igatagete koba omonene kobua ase arenge na ekero ataka gokora ebinto ebio agatama korwa ororo ekero atama korwa ororo nyora na eribaga riria ase arenge namba 3 agatiga aye na inche ng'aki toranyare gomenya obogima bwa ense eye onye ntomwegenete Nyasaye ense eye na enkong'u tiga omonene abe nere okotoraha na gokora obwanchani bwaye egere bweka abe nere ogotworokereria enchera Nyasaye atosesenie atorokererie enchera egere obwakora ebinto tokora ase obwanchani bwaye baminto totatigeti aba omorai oito ntokonyara ebinde bionsi ekiagera gatorwete eira gototebi ng'a tiga konya gochandeka inche nkobarageria inche nkokora kera egento tiga nkore ebinto buna manyete kiagera nigo mbanchete na abana bane lakini intwe abande totagete tokora ebinto buna totagete tobe namba 5 ribaga atagete tobe namba 10 kiagera ari ase tore namba 10 ari ribaga riri nari atagete tobere ororo atosesenie namba 10 nebi atagete totware totaka koba buna nyarebe kiagera aye na nyarebe n'abantu barete bauti n'ebikoru byaito birete bauti yenga buna tobwata abana babere kisare chiga baminto nchibwekaini osako barigereri bonsi babere gabarete bauti nyora bare abana abamo bare baiborere turimo
Mbari bwekaine ebikoru byabo bire tofauti naye na nyarebe igo muri tofauti tigo monene abe naro omuraio ase atagete motebi mbuya mono ase kwambekire tata insesenie mbe ebio orange nabio ngotebi mbuya mono buna ayubu atebete nora abana bane basirire nora ebinto biane bionsi biasirire obotene nkubwane bwasirire lakini tinkomorama Nyasaye kiagera nero ogotamera obwane omweri oyo agatebia tata mbuya mono ase bionsi pi tata na tata akabatebi Saitani watemire oyo omwana one Ayubu akamotebi nase eng'encho motarerete akamotebi namotigire lakini tomoita aye na inche ntobe buna Ayubu ntobe tofauti kobwanyana oyo ori totagete kobwekana kiagera tore ebinto bibere bire tofauti tosesenirie eng'encho eng'ao kiara nyatora abana bomogaka oyomo nomong'ina oyomo ebikoru biaito igo bire tofauti chinguru chiaito chire tofauti na totaka koba buna omwana ominto ndokonyarana kero omonto onya tobwate okobua gwaito kore tofauti Nyasaye ore igoro nere nabagototebi ng'a inche nimbasesenetie nogoseseni kwane kwegene kiagera ogotaka kwane gataete mobe ababui tari abanto abasiru tintageti ng'a okoba buna nyarebe lakini okoba buna aye ori nsesenetie tofauti yao kiagera tore tofauti ense eye tekoba nkong'u asore onye kogotiga Nyasaye abe omuraio ebinto ebinge totagete kobitiga kiagera totagete gokora buna totagete tari buna monene atagete buna omonto oyomo nkamoa ebinto bire iga na iga lakini era atagete bikororekana tofauti kobua buna ebio namoete atagete bibe biao buna atagete lakini nkamotebia igo ebina binako agateba totageti nkamotebia onye tobitageti bono rioria binge genda origie ebio otagete gachiete kobinyora buna atatagete lakini ange koira biri namoete nabe biarenge komokonya eng'encho eng'ao lakini kobua arenge koba tabwati kende Nyasaye okoire ebinto otakobitumia kobwatekana na enchera atagete obitumie riba otagete ebinto birakoira ase abe kiara Nyasaye ebinto agokoa birakoira ase agiya tiga Nyasaye agosesenia obwatekana enchera atagete okine na komenya tiga birio totagete gotiga ebinto ebika ase eng'encho otagete ebinge totagete kobitwara ase eng'encho otagete ebinge ne onye tobaramanya gotumia ebinto ebisinini ng'aki oratumia ebinge ekero orabinyore baminto tiga omonene atosesenie tokore ebinto bigwenerete Nyasaye igatebeti omoisraeli ng'a inche ninche Nyasaye oino ninche nabarusire Misiri nabaresire encho isiko gaiga nintageti monyora obokong'u ontagete mbaire omoe mpaka moike Kanani
lakini gwika motegerere mborokererie buna tokogenda mpaka muike Kanani bagachaka kurira ng'ai ugaturucia ase twenge menyete buya twenkoragera ng'aki bono tochandegete, lakini bari bamwegenete nabo baigete buya naye na inche tore nchara, lakini tiga bionsi bibisi tobitige toire birio omonene atoire omoeri oye ntobaba bui na Nyasaye igagotorotebi ng'a noare na intwe ekero torase obokong'u, Nyasaye na ekero torochandegete noare na intwe, na ekero tore na enchara natoragerie, Nyasaye nache gati yao ekero obwate obokong'u naba inse omoringo oria nere noare naye baminto Nyasaye nomwegenwa takogotiga bosa, Nyasaye nere okorusirie ase kwarure mpaka ase ore bono onye tarenga arora anga torinyora moyo toiyo bomoyo mboiyo ng'aki enge koba buya bwetigane bwerwe omwegene otigakore ayatagete ase obogima bwao ekiagera okogani kwaye nkori ng'a obe omobui ocha gosoa ase nyomba eria arosirie egere omenye nere ogouka kare na kare okiagera igatagete gotoa ribaga igatagete goturusia ase emechando, lakini goika twetigane Nyasaye igagotagusia ase obokong'u tocha ase tomotogie na komoakera tarumbeta na komotebi mbuya mono baminto inchuo ase okobwana okwaye Yeso buna atebetie betirobe ira na magega okobwana okwane nara akabotebia ntegerere baminto ng'aki enkoba buya totegerera omonene ase obogima obo tomenyete kiagera bionsi pi nere oratobwere nere otobekiri iga mpaka ase tore bono tari intwe twenyarire korende nere otonyareire naende ase eye agoteba ng'a tindi kobatiga nao ikambaire mpaka ase ntagete mogende buna atebetie Abaisraeli aye na inche otebire tagototiga egento atagete iga twetigane egere atorae atworokererie atosesenie omoeri oye goika atoikie orore kiateba ng'a amabere aye nare na intwe mpaka omoerio noare na intwe mpaka omoerio oagachire oboraro togoendera mpaka Kanani baminto tomwegene amache nabororo oboraro nabagototambokia bang'umbu tagototiga ekiagerere atwanchete naki agotorokera abana baye etigane mwanche egera abarokere atorokererie bono iga igoro geotorigereretie goteba inyora ring'ana riane rituke erimo ninchiche amabere aya atebire yaya tindi kobatiga Nyasaye ngotorusia ara emechando ime kiagera atwanchete igatobwerete buya komonyene Nyasaye atagete togenda ari omochi oria agachire nakore kende gionsi gotokonya ng'aki enge koba buya twetigane kiagera buya komonyene nere oborai bwaito na omosesenie ase obogima bwaito Nyasaye atosesenie ase ring'ana riaye naende twetigane ase are Nyasaye